The master of all food. Nice. The master of all food. Ini kayak kartu Yu-Gi-Oh. Ayo summon. Makan. Maaf. Mohon maaf ya, Oke. Maaf guys. Kayak enak. Gak bisa ini. Mantap. Oke guys, kembali lagi di sini bersama gue di channel di video yang tidak mungkin gua upload sebenarnya ya. Ya video kayak begini nih, tidak main game ya. Ini bersama Paxlixnya di belakang kamera ya kan. Kayak setan gitu lah kayak gini. Nggak tahu cara penempatan lighting gimana gitu di sini. Karena equipment seadanya. Equipment seadanya. Equipment paling bodoh aja. Aku mau bikin episode yang sedikit berbeda ya, bukan main video selain game. Jadi bahannya dulu diambil. Kamera tetap di situ, kamera tidak profesional, kamera tetap di situ. Kamera tidak profesional. Dasar kamera amatir gitu loh. Nah, ini dia. Kita bakal masak kresek ditepungin. Kresek ditepungin. Jadi kayak apa gitu ya. Ini. Aku bingung guys. Mau bikin video post, mau bikin video masak kayak spesial 400.000. Oh iya, ada satu lagi. Iya sih. Yo lele terlalu dekat le. Wah ini kayak itu guys. Apa pembukaan planet Mars. The power of kresek. Oke. Yang pertama-tama kita mesti cari dapur sih. Lihat guys. Gelap sekali guys ya. Sudah malam ya. Mohon maaf kalau mukaku terlalu gelap ya. Emang aku hitam orangnya. Jadi di dapur deh. Gak fokus. Oke. Jadi kita mulai dari ini ada jajan pasar ya, Pak ya. Jajan pasar. Jajan posir. Siapa yang tahu namanya ini? Ini Bigus. Bukas ya. Pakos. Pukis guys, pukis. Kalau dek ini pukis ini ya. Ini satu pukis. Yang kedua ini ada lagi. Jujur aku nggak tahu namanya. Roti aja. Ya roti gitu. Banyak roti. Pokoknya kayak roti gitu. Aku beli di pasar sih ini. Ya, ini ada lagi di sini kue. Apa ya gini namanya? Kue mangkok. Yo. Kue bunga. Ada ini, Pak. Nah, siapa yang tidak tahu ini ya? Lempung Bukan. Lempeng. Lemper ya, ini lemper. Lempar. Nah, jadi ada ketannya, dalamnya ada ayam, ngerti lah kalian. Lemper ya, jajanan pasar paling populer gitu. Nah, yang paling populer ini jajan pasar ada ini. Ini yang paling populer lagi. Sudah ngerti. Terus sekarang waktunya kita. Nah, jadi kalau kalian lihat di sini ya. Di sini ada kayak semen putih gitu ya. Semen gede. Promosi kamu. Ini ada semen ya. Semennya itu semen. Maksudnya tepungnya itu pakai tepung ayam, Mbak. Sebenarnya aku mau nyari tepung terigu tapi nggak dapet. Dapetnya tepung ayam. Itu tepung mentaki. Mas. Woi. Tidak mau fokus ini ya. Kamera. Oh ini dapat ya. Jadi tepung itu ya. Nggak tahu ini hari ini enak apa enggak. Dapat tongin ya. Dapat tongin. Ini kenapa ada kopi? Jadi kita mau nyoba jajan pasar ini diintegrasikan mantap bahasanya double. Dikolaborasikan dengan tepung-tepungan. Cara ngurupin kompor tidak bisa guys ya. Terlalu profesional. Kita coba cek. Wow, sudah nyala ya kan. Kompornya kompor biasa. Sudah berwarna kuning ya. Nah, jadi digoyang-goyang ya biar merata panasnya ya. Wih, goyang-goyang lek medeni lek ditumpah lek. Kok miring kon. Panas lek. Ya ampun. Miring mrene. Sambil menunggu panas lek. Iki lek telur lek. Tiba-tiba ya channel gaming tiba-tiba jadi channel masak, Pak. Channel cooking. Opo ngene kayo. Ini kayak seperti ini ya. Balik jangan muka aku balik ininya balik salah, baliknya keliru ya kan. Pepe. Oh iya pepe. Nah, kita kocok telurnya ya. Koci ya. Nunggu itunya panas. Kok gak mau pecah gitu kuningnya. Sangat lucu sekali. Tidak bisa ya guys. Tidak bisa melucu guys. Ya, kompornya mati, Pak. Oke, jadi kita masakin dulu aja deh ya. Ini diglentek mawon nih. Diglentek mawon. Mungkin agak jauhan ben kelihatan semua nih. Oh iya lek, ditaruh lek, lebih mantap lek. Kayaknya sih mati. Oke, semoga saja tidak popo ya. Oh iya baby, sepertinya
Muka aku hitam sekali, Bung. Soalnya nggak ada lighting guys ya. Oke guys, ini dikelentek dhisik ya. Dikelentek apa sih? Dikuliti. Nah, kalau sudah gitu ya, dicelup ke telur gitu. Jadi aku udah cuci ya tadi, aku udah cuci. Panas yo. Yo lek dekat kompor. Iki minyaknya bau ikan lek. Nah, itu udah ada telurnya gitu loh ya kan. Udah ada telurnya ditelurin lagi gitu. Nah, seperti gini. Dodolnya pakai tangan ya. Tidak masalah, kita pakai tangan ya merotol. Merotol. Langsung yang masukkan. Besok bikin bisnis baru Le. Roti mangkok Kentucky. Inovasi baru, pizza Kentucky. Pizza Kentucky. Le, masa Le. Kamu sih yo, kamu sih anu yo. Disiapkan tebeng dulu tebeng. Tidak apa-apa Le, kalem Le dia Le. Oh, slow dia. Le, tangku banyak telurnya Le, Le. Kamu yang mana? Nah, biar palingnya Masterchef ya. Tidak perlu lama-lama, pokoknya warna berubah jadi hitam ngono baru diangkat. Nah, seperti gini ya. Aku sama bawa kamera ya, bingung aku. Jadi kita bawa ini ya, kita masukkan ke sini. Nih, enak kayak aku bisa jadi koki mamun. Mamun. Ya, saya kasih amatir sekali ya. Soalnya ya seperti ini lah ya kan. Koki amator. Kok sakit mana? Ikut. Pakai ikut deh, minyaknya nyusut deh. Lah aku kan kamu posisi sumpah lu aku. Minyaknya keserap dalam itu. Udah tiga satu guys. Terus. Cuma ayam gini. Iya betul. Tuh guys ya. Roti kukus tepung. Mangkok tepung. Saya satu ya sudah jadi satu. Saya tak siapkan mangkok buat 4 makanan sudah jadi. Nah, seperti ini jadi ya. Tuh, Le nyala tapi mati. Kamu boleh. Sili ini ada kendala guys ya, sepertinya ada kendala. Kok nyala entek iki. Aduh guys ya. Satu aja gak jadi. Guys, satu saja gak jadi. Itu masih ada. Guys ya, kita jeda dulu, kita cari solusi ya sebentar ya. Ngomongin nakar kompor. Kok chef terkenal. Wah, anjay. Chef terkenal. 298 frozen patties later. Nah, jadi guys ya, the power of LPG ya, kita sudah The power of teman-teman. Kita udah ganti LPG ya barusan ya. Aduh Pak, kesel ya Pak, sedikit Pak sini Pak ya. Sedikit. Oke, langsung saja ini Pengorbanan ya guys. karena kita terlalu profesional. Yang kedua, roti cinta. Ini simpel saja. Kalau ini bentuknya nggak terlalu boros kayak roti mangkok tadi ya, nyerap minyak banget sama nyerap telur. Ini saja. Sama protep. Karena kompornya sudah panas. Minyaknya sudah panas. Wow, cintanya dipenuhi dengan bumbu garing. Ya sudah, pakai tangan ya, nggak pakai lama, kita pakai tangan. Tangkul berotot tuh. Terlalu sering fitness gitu. Are you ready? Oh, Sofena, sama bepro emang ya. Ini Pak, aku lihat orang-orang jual gorengan itu digini-ginikan ya. Yo ngale dong, tepungnya dong. Enggak deh, pelan-pelan deh. Kayak nggak perlu lama-lama deh, soalnya itu panas sih. Iya memang. Lihat nah, minyaknya sudah kayak air comberan. Mantap kan, minyaknya sangat bersih sekali. Ini gara-gara tadi kepanasan ya. Power of udah jangan. Langsung the next item. Lah, the next item bukas ya. Tus. Oke. Mas Chef. Langsung nih, angkat, tusuk kasih dulu. Mas Chef. Langsung saja nih. Langsung the next item. Lemper the next item. Oke, lemper itu enak deh. Enak sih. Ini kayak ide bagus. Sushi Jawa. The next item. The next item mana? Yes, pizza. The master. The master. All food. Pizza tepung yo Imamon. Bila tuh niku lele. Lihat guys. Air kosong sekali ya minyaknya. Ini tepungnya sudah terlalu matang. Wah, cek kamera. Sangat mengerikan sekali. Here is Masterchef. Apa tongin ya semuanya cepet tongin. Semuanya
Mesti tak ketongin. Mesti capek ya ini ginian. Iya guys ya. Jadi kalau Tangan kalian kelamaan. dimasakin ini bukan dimakan aja ya. Kalian mesti Jangan bersyukur ya. protes ya. Masak itu susah loh guys ya. Jangan protes-protes ya. Tanya mak kalian. Langsung cemplung. Nah, gitu. Ini maksudku. Nah, seperti gini ya. The master of all food. Selek bek. Selek bek. Ono unine dulu. Ono aja. Selek bek. Aslinya ono aslinya. Asli ini. Ini tak perbesar volumenya ya. Jadi biar lebih mantap gitu. Selek bek. Lebih banyak tepung lebih mantap ya. Oh, saya sudah pro. Jangan khawatir. Kayak tukang dodolan gitu loh. Jajanan pasar crispy ala Poking dong. Tapi ya boleh loh sini NO karo ayam temenan mangga. iya, Cak. Kayak sudah deh. Sini pergi gue. Ayo, mantap. Sushi Jawa. Itu sushi, itu margin kan? Itu Rina. Ini bulan, itu Jamila, itu Minten. Oke, pizza ya, siapa ya? Diangkat dulu guys, lah selayaknya pro. Didirikan. Kasih kok kan? Oh, masakan ini hari, sampai sama kali. Ya sini, The Master of All Food. The Master of All Food. Yo, Imamun. Namun tepungnya bisa banyak kan? Tepungnya semua gini. Karena The Master of All Food kan? The Master of All Food. Ya, jadi di KB-in. Di KB. Ini BTW guys ya. Tanya cross videonya, ini production seadanya. Production dengan equipment seadanya. Dan juga skill yang seadanya juga yang seadanya. Ya, tangan seperti ini. Ya, tidak coklat, ininya jadi coklat. Sudah panas ini, Pak. Iya, minyaknya. Itu atas. Disiram dah, enggak usah. Jangan nanti minyaknya. Biar apa adanya. Biar Master of All Food. Master of All Food. Kayak ini semua ya. Ini jelas. Karena dia di Master of All Food. Palingnya tidak berhenti bilang The Master of All Food nih. Oke, jadi balik. Master of All Food. Paling mantap ya. Iya, itu yang mantap jadi Master of All Food. Terus gosong ya? Iya, tidak apa-apa. Tepungin. Karena ini di Master of All Food. Master of All Food. Udah gosong ya. Tunggu sebentar aja jadi tidak kirim. Loli pada saya salah. Sebelum tepungin. Dulu ikut tidak ya. Master of All Food is ready. Master of All Food. Waduh, makanan goreng-gorengan. The master of all food is ready guys. Yang satunya tidak di anu ya. Ya, sayang sekali. Ini nanti dimakan biasa saja. Pilih ini atau ini. Nah, itu Master of All Food digoreng lagi. Telur sisa ya. Biar nggak sayang itu kalau dibuang ya kan. Jadi Kalian buat review juga guys. iya. Telur tepung apa bumbu ayam ngono lho. Palingnya berkeringat sekali, Bu. Oh, the master of all time is here guys. Ini mah titik ternyata ya. Sawangannya akeh mau. Penuh semua lek tempatnya lek. Syak. Mesti lo tepungnya lo bikin gosong. Bikin gosong minyak. Minyaknya kan sih bersih ya. Iya, tepungnya itu sing Tepungnya gosong, sing sing kelihatan. bikin hitam. Tak tadi gede. Kayak martabak. Iya sih. Ngembang kon. Apa yo? The master of all time ya begini. Mekrok kayak roti ya. Jadi roti guys ya, tanpa pengembang ya. Jadi mekrok sendiri. Mekrok itu apa ya bahasa Indonesia nih? Mengembang. Mekar. Mekar mengembang ceng. Harus peras. Oh, kok susu di beras? Ya, iya dong. Susah jadi peras sama minyak enggak? Oh, apa sih anjir kuat apa anjir? Oke, oh ya baby. Dipukul-pukul biar apa, Mamen? Wah, nak dalam ya bunyi. Yo, kita review di atas makanannya kayak apa. Langsung stop dulu videonya. Yogi Mamu sempat tinggal, bye. Mukanya kumus-kumus ya, berkeringat habis masak ya. Muka kita penuh keringat ya. Panas Pak di dapur, Pak. Aduh. Kita lihat kan dulu hasil masakannya. Iya, hasil masakan makanan di review. Kalian di Master of All food ya. All food. Sepertinya enak ya. Sepertinya enak ya. Oke, jadi kita review ya rasanya ya. Ini The pukis. master of all food guys. Pukis guys, pukisnya koyo Ini pizza ya, yang tadi pizza. Ini yang sempurna lah bentuknya. Ya, pukis. Pukas. Iki apa anjir? Oh, Pukis. Iki gile. Apa nih? Ayo tebak-tebaknya apa? Pasti kalian ngerti nih apa. Sushi Jawa ya. Ini roti Lemper. hati. Roti hati. Wah, pecah bentuknya. Roti hati terus yang terakhir. Kayaknya enak iki. Kayaknya enak iki. Roti hati ya. Dalamnya ya sama aja. Ini yang kue mangkok tadi. Kue mangkok nggak ngerti. Jadi pengennya sama Balinya. Oke, kita review dulu. Tadi Balinya udah ngincip kan. Tepungnya enak. Bali. Review tepung gitu loh ya. Review tepung. Oke guys, kita coba yang ini. Katanya Pak Leta tuh udah ngicip aneh rasanya. Enak itu, sumpah enak. Bruh. Kawin ayo. Gagal. Kawin ayo, sumpah enak. Oke. Roti hati. Roti hati.
dalamnya sama enak roti biasa. Cuma luarnya Dalamnya sama. kita tidak tahu. Enggak ada di sini ya. Enak Pak. Sumpah. Enak kan juga. Enak. Wah, enak iki. Wah, enak iki berhasil. Enak. Aku Enak, nggak kan? tahu nama roti ini apa ini. Ini beli di pasar ya tadi rotinya. Beli di pasar. Enak. Kan? Boleh. Enak coba ini. Gede. Wah, di bandeng. Wah, enak. Enak coba. Oke ya. Aduh, mukaku keringetan sekali ya. Mohon maaf ya. Jadi dikasih sambal ya, saus sambal. Enak, gimana? Boleh. Pokoknya gorengnya jangan gosong, lagi agak gosong. Oh, tapi enak kosong nggak kosong? Gitu. Agak crispy. Oh, bukan gosong, kering. Kering ya. Kurang kering. Oke, lanjut lagi. Tak terlalu dulu tapi. The power of jajan pasar ya. Eksperimen terbaik di dunia. Sushi Jowo. Sushi Jowo. Ini lempung ya guys. Bukan. Lempeng pak. Nek ini solid ngono. Aslinya dalamnya ya, serah kok ditimpa. Iya diinjek ya. Iya. Diinjek sedikit gitu tepungnya. Terus kayak injection. Enggak kayak sepeda motor aja diinjek. Kayak gak kerasa apa ya. Kayak lemper biasa. Tepungnya kurang iki. Tepungnya kurang tebel ini guys. Masih tipis ya. Kayak lemper biasa, tapi anget ya. Enaknya anget sih. Diangetin dong pada air. Itu vlogger. Kita berubah profesi guys ya. Enak incip makanan daripada main game. Ini enak. Makan kerjaan nih pak. Nanti telurnya simple sih, telurnya dicampur sama Coba telur tepungnya mana? doang. Nggak tahu ini emang enak atau kita yang deso ya, kita nggak pernah bikin ginian. Tepung telur, tapi kita telurnya maksudnya kudu tepung terigu biasa loh, ini Ya. tepung ayam sih sebenarnya. Emang tetap aja beli doang. Enak digadu enak. Digadu kok ya? Ya gado bahasa Indonesia. Gadu oh ya. Gado kan oh ya digadu. Nah jadi kan kita masak semua ini pakai enggak. Pakai telur sama tepungnya. Terus sudah selesai, tepungnya Sisa sama tepungnya sisa, sama telurnya sisa. Kan? Nah, kalian yang belum makan ya silakan. Silakan makan ya, tak bilang lah nyonyo. Iki anu lek apa? Pukis ya, pukis. Pukisnya kering, Pak. Apa itu? Nah, iki ku ya apa ya? Enak Kak. Asin tapi dalamnya manis ngono lho. Kayak kan coklat ya. Iso dibilang enak sih. Enak sih. Ya, enak ya. Enak jadi Kak. Jadi lapisan ini kok asin ngono, tapi dalamnya manis. Jadi bikin rasanya itu nggak monoton ya. Kalau roti doang kan cuma roti gitu ya. Kalau ini luarnya kayak ada kulitnya, kayak ada kulit ayam gitu. Iya kan? Iya. Kayak ada kulit ayam ya, Pak. Jadi kayak ada crispy ya, Mak. Seperti gitu. Jadi yang gagal ini kayak cuma ini deh. Iya, kalau enak. Makan aja. Ini coba lagi sembalinya ya. Kita pakai tangan ya. Kita enak pakai tangan ya lah. Sudah pokoknya tangan baju sih. Umbilik kawin alik ya. Tidak ada minum. Tawa. Lara lagi ngawur. Oh, kita berber ya. Mama ngawur aja. Ini Tupperware ini Lah, 2 orang liter ya. biasanya minum kan itu apa namanya? Botolan gitu loh. Tapi dong. Menutupi dong. Gimana tak tengah nih? Nah, ini. Nah. Terima kasih udah menonton guys ya. Oke, lanjut. The Master of all food. The master of all food guys. The master of all food. Iko ya Katibio. Aisamon. Makan. Oh ya, jadi di dalamnya sini juga ada mozzarella nih loh. Ya, aku pesen yang ini pizza yang sampingnya di dalamnya ada. Mozzarellanya. Jadi yang ini yang anunya aja, yang apa? Kita incip yang ininya dulu. Ya, ini yang kita Pakai beli roti nih. toppingnya ini yang sosis Topping. ya. Yang toppingnya isinya sosis. Oh iki lho, sampel ini. Iya, oh iya, sampelnya sampelnya ya. Jadi yang di dalam sini nih, itu Ini mozzarella. Yo ngerti kabeh sih. Yo ngerti yo. Udah pernah makan semua guys. Kita yang terlalu desol ya. Mohon maaf ya. Maaf guys. Kayak enak. Gak bisa ini. Mantap. Mesti coba dia.
Coba sih kalian pasti dimarahi. Wes tuh bisa mahal-mahal digoreng. Tapi, wah, Wah, tapi mozzarella sikat. dobes lagi. Wah, tidak aku ya, aku nggak bohong. Oke. Mozzarella. Apa? Elek, mozzarella lek. Ini tinggal mozzarellanya kan ya. Dibagi dua. Kita coba lihat dalamnya, lihat lah. Molor kayak karet. Biar kelihatan. Selepek, kepek. Kerepet kubu. Selepek, kepek. Lek, tarik tambang, Lek. Wow. Ini yang besar, Lek. Aku harap. Mozzarella ini enak sih. Ya, mozzarella mah, gitu aja rasanya. Emang dari dulu kayak gitu. Nah, gini lagi. Enak gini. Yang ada sosisnya guys ya. Yang apa ya? Mek tepung. double best. Coba The kayak king food of all time. pakai apa namanya ini saus. Boleh. Mahal yang tadi. Meskipun bahannya sangat simpel sekali. Tapi emang sebenarnya dasarnya dari sana emang gak enak ya kan. Tapi kalau ditambah Kaiso ini. pecah ya, kok. Perlu inovasi seperti ini. Jadi ini sudah habis ya makanannya, tinggal ini sisanya doang yang paling tidak enak ya. Ini paling akeh tepungnya coba. Tepungnya paling tebel. Iya kan api kan. Cookies Tepungnya ya. tebel itu guys. Keruk. Gerak-gerak. Dan mikrofonnya ada di sini ya satu ya. Kalau kalian lihat tadi ada gelang kalung headset itu mikrofon. Wah, seperti gitu. Oke, jadi videonya sampai gini dulu ya kan. Ini loh permintaan kalian yang bukan video game ya. Jadi kita bikin masa-masaan eksperimen dan di luar dengan kategori channel kita ya. Ini tapi ya jarang-jarang ya. Cuma video spesial 420.000 berapa gitu aku lupa ya. Udah seperti itu. 290 ya. Dan tadi palingnya juga bikin video Q&A. Kalau kalian belum nonton, coba ke channelnya. Kalau nggak ada ya belum diupload. Kalau pokoknya kalian Kalau suka ada besok lagi ya. Kalau nggak ada besok lagi, kalau nggak ada besok. Bikin Q&A sama room tour. Nah, kalian tunggu kan room tour paliknya. Kalau aku masak juga ya Habis dong LPG-nya. LPG-nya lagi kayak yang tadi lah. Oke. Nah, jadi terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di video berikutnya. sampai jimbo. Sampai jumpa. Oke. Aduh, nggak nonton saya.